Өрөспүүбүлүкэтээҕи харах балыыһатын быраастара улуустарга тахсан эпэрээссийэ оҥорор уопуттара салҕанар. Аныгыскы нэдиэлэҕэ Таатта балыыһатыгар үлэлиэхтэрэ. Бу күннэргэ ыарыһахтары бэлэмниир үлэ барар, сиһилии биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Аныгы олоххо биир саамай тарҕаммыт ыарыы көрүҥэ харах ыарыыта. Бу ыарыылар сүрүн биричиинэлэринэн кинигэни олус чугастан ааҕыы, телевизори, компьютеры, телефону эмиэ чугастан көрүү, Эндокриннай кэһиилэр удьуорунан бэриллии буолуон сөп. Биһи улууспутугар уопсайа 702 киһи учуокка турар, катарактаҕа 142 киһи баар. Сыл аайы кэлэллэр биһиэхэ Тааттаҕа операцияларга буоллаҕына элбэх киһи кэлэр. Уопсай доруобуйалара үчүгэй буоллаҕына, катаракталаах эрэ буоллахтарына, кинилэр манна операцияланыахтарын сөп. Но глаукомалаах дьоннор эмиэ бааллар. Кинилэри ылыахтарын сөп, гынан баран давлениелара үчүгэй буоллаҕына, внутриглазное давление расслабительный буоллаҕына. Уонна атын соматическай патологиялаах буоллахтарына, то быраас көҥүллүүр буоллаҕына, кинилэри эмиэ ылыахтарын сөп. Кэнники үс сылга тюданчалы киһи маннык эпэрээссийэни миэстэтигэр оҥоттордо. Быраастар эрдэттэн ыарыһахтары көрөн саҕалыыллар, туох баар анаалыстарын сөптөөх докумуоннары барытын толорон бэлэмнииллэр. Харбалаах олохтооҕо Татьяна Бытыкова иккис хараҕын оҥоттороору сылдьар. Отучча сыллааҕыта аҕам катарактатын эмтэтээри, биир сайыным куораттааҕы балыыһаҕа ааспыта. Уһун киэҥ уочарат, кэтэһии-манаһыы үгүс этэ, диир. Мин икки сыллааҕыта оҥотторбутум уҥа харахпын. Оҥотторум иннинэ киин буолбута буолуо дуу, хайдах да. Просто минээх туманынан көрөр буолан хаалбыт ааммыста. Онтон ити туохха учуокка тураммын ровно хата кэмигэр түбэһэммин оҥоттордоҕум дии. Онтон ол кэнниттэн үчүгэй көрөр буолан хаалбыта. Биир ый туохха сылдьыбытым, наблюдение сылдьыбытым. Онтон үчүгэй бэттэх тумана миэстэтигэр оҥороллоро үчүгэй буолааччы. Көрөр уорган ыарыылара тута биллибэттэр, көстүбэттэр, онон кутталлаахтар. Онтон киһи хараҕын кэмиттэн кэмигэр бэрэбиэркэлэнэ, көрдөрүнэ сырыттаҕына, ыарыыны эрдэтинэ булан эмтэнэр кыахтаах. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.